Supak sé ngolukké koné bí, koné bí aru ngok bhaiti ako, BA Higher Secondary silo Panighat BA émda, émdorom ngo duglík kap gída, ngoné Alputi bí. So supak lenyébo koné bí, nolu kala duna. Finally ngolu supak dugla gíyébo, nolu katíla dutoka, video skip mapé. Finally supak sé garubo. Gangam dubo. Aga kurum do gangam sé supak katoka. Finally supak. Supak tu porika biné kídí gang kabo. Ngolusin odok sémpé tu katíl dula mayé, ngolusin supak gíyé, dora tíra supola appíngé, odokké lédupé émpé kapai kupé, nolu katíl duto video dé. So, kapai dupé, supak porika biné gílen dukubo, higher secondary porika, sé Panigaon College so gílen dukubo, so nolu kato video dém, ala gílenam dukubo. Nolu katíla dutoka video dém, skip mapé, émpé nolu kamílo kinyépé, sé oko video ngam. Ai mera. Odokké sé ngoluk porika biné sém tadi porika kapídagan, aidagan? Aidagan émdak. Odokké silok video do sogong aboi ngoluk higher secondary porika binam lok video dé. Odokké tata ngolu gíyékubo, yumadu sinbo.